indigno topo la samarra de un leon deshado en la shara por un kazador. Se la vistio i se engleneava en eskondiendose entre los arbustos i saltando a espantar a las otras hayas kuando pasavan. Todos se echaron a korrer kuando lo vieron saltar. El azno se tresalia tanto de ver las otras hayas tomar la fuida, komo si fuera un leon de vedra, no se podia kontener i desho a soltar un rebuzno ronko. Una rapoza ke estava fuyendo kon el resto de las hayas se areto kuando sintio el rebuzno del azno. En aserkandose del azno, disho kon riza: "Si tu mantuvieras kayado, me avias espantado a mi, ama te dates a mano kon tu rebuzno bovo." Azno kayado por savio kontado.